বাংলাদেশে প্রিমিয়াম 3D প্রিন্টিং ইনোভেশন খুঁজে বের করতে চান তাহলে আপনার ডেস্টিনেশন একটাই ইন্ডাস্ট্রিয়াল 3D সলিউশন বাংলাদেশ ইজ ওনলি অফিশিয়াল ব্যাম্বু ল্যাব সোল ডিস্ট্রিবিউটর এই মুহূর্তে আমাদের কাছে রয়েছে ব্যাম্বু ল্যাবের 4টি পাওয়ারফুল মডেল P2S, H2D আর সবচেয়ে নতুন H2S এবং H2C Introducing BambuLab H2S 3D printer, the newest flagship, Bangladeshi first, only at industrial 3D solution. Single nozzle powerhouse with large build volume, high-speed printing, active heated chamber, এবং AI oversight for precision. And now the ultimate, BambuLab H2C 3D printer, advanced vortex system, intelligent AI monitoring, এবং industry-grade precision. এটি BambuLab-এর top-tier professional solution. Meet BambuLab H2D 3D printer, dual nozzle technology for multi-material printing. একই প্রিন্টে 2 colors, 2 filaments, একই সাথে accurate and seamless. BambuLab P2S 3D printer, high-speed core XY motion, AI-based error detection আর consistent print quality. সবকিছু একটি কম্প্যাক্ট ও পাওয়ারফুল মেশিনে। নিশ্চিত করুন আপনার অথেন্টিক BambuLab এক্সপিরিয়েন্স। যোগাযোগ করুন ইন্ডাস্ট্রিয়াল 3D সলিউশনে, বাংলাদেশের একমাত্র অফিশিয়াল সোল ডিস্ট্রিবিউটর।